arglwydd Iesu Grist i'r noson arbennig yma wrth i ni ddathlu a chlywed am waith am Griffiths. Mae'n hyfryd i gael chi. Mae'r noson heno yn rhan o wyl yr Eglwys Newydd a Thom Gwynlais. Ni'n trio roi gwahanol ddigwyddiadau ymlaen fel rhan o'r wyl. A felly, bore fori, bydd yna groeso i chi ddod nôl yma. Mae yna fore coffi yma yng nghefn y capel. Di Sadwrn, mae yna yr wyl ei hun ar y comin yr Eglwys Newydd. Bydd yna babell gyda ni fel eglwys. Mae croeso i chi ddod draw i weis helo bryd hynny fyd. Ac yna di Sul, mae dyn ni oedfaon arbennig yn y bore i unrhyw un sydd heb fod i'r capel erioed o'r blaen, neu heb fod am sbel. A falle mae rai pobl yn teimlo'n betrus, ddim cweit yn siŵr beth i ddisgwyl, beth sy'n digwydd mewn oedfa, pam bod ni'n gwneud y pethau ni'n gwneud. A'r syniad yw bod unrhyw un, os ych chi erioed i camu fewn i capel o'r blaen, bydd chi'n gallu dod a byddai'n siarad trwy popeth sydd yn mynd lan. A bydd e'n hygyrch, yn accessible i bawb. Felly croeso i chi ddod yma am 10 y bore ac yna mewn oedfa arall am 5 yr hwyr. Wel, i fi mynd i weddio ac yna mynd i drosglwyddo'r awennau i y person chi wedi dod i wrando arno fe, nid fi, ond dad. Na ni weddio. O arglwydd i'n Duw, ni'n diolch i ti am gael bod yma gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti am yr gwaith rwy ti wedi wneud yn ein gwlad ni dros y canrifoedd. Ac arglwydd ni'n diolch am gyfle heno i gael ein hatgoffa o y gwaith nes ti ym mywyd am Griffiths, ac arglwydd yn diolch am yr hyn, y trysorau hynny. Mae hi wedi gadael ar ei hôl i ni yn gallu mwynhau a profi bendith o'i canu nhw. Arglwydd, ni'n gweddio bod ydi gyda ni nawr felly gweddill yr amser nesaf yma. Am bod ni'n gofyn yn enw Iesu Grist. Amen. Yr gyhoeddwr ond wedi wneud rhan o'i waith. Dilyn i ddweud i'r rheinoch chi sydd ddim yn gyfarwydd yw mae'r tai bach allan yn y cefn. Allwch chi'n mynd fyna naill ai trwy'r drws yna neu lawr yr ochr ac maen nhw yn y pen draw yn fyna. Hefyd, dyn ni ddim yn disgwyl tân a larw'n tân, ond chi'n gweld lle mae'r ffyrdd allan yn amlwg iawn. Wel, diolch yn fawr i chi am ddod heno. Mae'n braf gael nifer o wynebau cyfarwydd, rai ohonyn nhw o ardal Griffiths i hunan. Ac un mae beth bynnag, na i ddim i enwi fe, ond yn perthyn i Griffiths. Ond beth bynnag, y man amlwg i ddechrau yw trwy ganu geiriau an i hunan. Ac ni'n mynd i ddechrau trwy ganu yr emyn sydd ar y sgrin o am gael ffydd i edrych gyda'r yngylion fri. A fe welwch chi o'r dechrau'n deg y nodweddion yma sy'n mor amlwg yng ngwaith Griffiths, yr anger sydd yn ei gwaith i'r na sydd ar ddechrau'r ddau bennill yna, y syllu wedyn ar berson Crist, o am gael ffydd i edrych ar y person yma, dwy natur mewn un person sydd yn dod wrth gwrs o credoau'r eglwys ac o'r llyfr gweddi gyffredin. Ac yn yr ail bennill yna yn sôn am y ddasrwydd y person dwyfol hwn sef Crist wrth gwrs, ac yr ffordd mae hi'n gallu crynhoi ar y diwedd yna yr nodweddion, prif nodweddion y diw ddyn Iesu Grist. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a'r holl wendidau i gyd. Mae'n ddiw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Nawr, mae'n debyg yn ôl y traddodiad, dyna'r pennill, yr ail bennill fan hyn, yw'r pennill gyntaf o natur crefyddol i lunio erioed. Wrth ychwelyd o Seiad y Methodistiaid yn Pont Robert i Dolwer Fach, dyma hi'n llunio'r pennill yna ar y ffordd. A mae'n briodol iawn yn dwi, oherwydd fel y gwelwn ni ar hyd y noson, y testyn mawr sydd yn llywodraethol yn ei gwaith yw y diw ddyn Crist Iesu a'i pherthynas ag gallwn ni wir disgrifio ei gwaith i gyd fel caneuon serch i Grist.
fe gadewch ni ganu yr emyn yma gyda'n gilydd. Wel, beth i'n gobeithio wneud os fydd amser yn caniatáu heno yw edrych yn gyntaf rhyw gyflwyniad cyffredinol iawn i fywyd a gwaith an, ac yna edrych yn weddol o fanwl ar ambell emyn benodol. A fyddwch chi'n cael clywed dau o'r emynau yna'n cael eu canu wrth i ni fynd yn ei blaen. Wel, mae'r gair rhyfeddu a rhyfeddod. Maen nhw'n eiriau hynod bwysig yn ngeirfa Ann Griffiths. Mae hi hunan y sôn enghraifft am y môr o ryfeddodau, meddai hi, a roedd yn ei hamgylchynu hi wrth iddi fyfyrio ar berson a gwaith Iesu Grist. A mae Ann ei hunan, mewn gwirionedd, yn gryn ryfeddod. Gallwn ni ddweud bod hi'n un o ryfeddodau mawr y diwylliant Cymraeg. Mae'n cael ei ystyried yn un o 15 bardd mwyaf Cymru erioed. A pan fi'n sôn am erioed, dwi'n sôn am 1,500 o flynyddoedd o gyfnod yn eirin a Taliesin lawr at ein dyddiau ni. Ar ben hynny hefyd, mae'n cael ei ystyried yn fardd grefyddol o bwys rhyngwladol. Mae bobl o bob ran o'r byd yn ymddiddori yn ei gwaith hi. Rai wedi dysgu'r Gymraeg mwyn astudio ei gwaith yn y gwreiddiol. Enghraifft, mae yna awdures o'r enw Cymunedau Car, dim cysylltiad â Chymru o gwbl, yn byw yn California o dras Eidalaidd, a mae ganddi lyfr o'r enw Questions Women Asked, yn yw gragydd Cristnogol dros y canrifoedd yn gofyn cwestiynau. A gyhoeddwyd y llyfr yn 2021. A mae'n cynnwys Ann Griffiths ymhlith y 31 o fenywod arwydd y cael yn hanes Cristnogaeth mae'n dewis i cynnwys nhw. Enghraifft arall o Texas y tro yma, ges i ebost rhyw wythnos yn ôl gan academydd o fyna sydd yn paratoi llyfr detholiad o farddoniaeth o wahanol ieithoedd yn y cyfnod o gwmpas y flwyddyn 1800. Ac oedd yn cysylltu â fi am fod eisiau cynnwys cerdd gan Ann Griffiths yn y casgliad yna. Dim cysylltiad o gwbl â Chymru nac â byd crefyddol o ran hynny, ond mae'n dangos y parch uchel sydd iddi hi yn rhyngwladol. A mae hynny'n cyferbynnu'n drawiadol iawn ar dynodedd cymharol oedd yn wir amdani hi yn ystod ei bywyd. Oherwydd bod Ann ei hunan a'i theulu yn arweinwyr digon amlwg yn ei cymuned yn lleol, chi'n gweld y map fyna, ac roedd hi'n byw yn plwy Llanfihangel yng Ngwynfa, a dyna dolwar fach i chatref yna. Byddai Ann, neu yn gywirach falle Nancy Thomas, dyna peth oedd pawb yn ei galw hi. Nath hi ddim dod yn Ann Griffiths, nes iddi briodi
yn mis Hydre 1804, chydig o dan flwyddyn ar ôl iddi farw. Cyn iddi farw, mae'n byd i mi. Wel, beth bynnag wedi byw i holl fywyd o'i geni hi yn 1776, yn ei dathlu, wrth gwrs, lenni 250 o flynyddoedd i geni hi. O fyna, ar hyd i bywyd, hyd i marw yn 1805, yn y mis Awst y flwyddyn yna, yn byw yn Dolwar Fach, a mae'r enw hunan, Dolwar Fach, yn awgrymu mae ffarm digon di-sylw oedd i chatre hi yn y plwy gwledig na o Lanfihangel yng Ngwynfa yng Ngogledd Sir Drefaldwyn. Ac yn marw yna, fel wedi dweud yn barod, yn Awst 1805, yn 90 mlwydd oed, yn sgil geni ferch fach o'r enw Elizabeth. Ac Elizabeth y ferch fach yn marw tua pythefnos cyn i Ann ei hunan gael ei chladdu yn mynwent eglwys Llanfihangel yng Ngwynfa. Ond yr hyn a'i wnaeth hi'n nodedig ac yn rhywun mor enwog yng Nghymru ac yn wir yn ryngwladol mewn rhai cylchoedd, oedd y profiadau ysbrydol oedd wedi dod iddi yn sgil y droedigaeth efengyledd y brofodd yn ystod y flwyddyn, yn i'w dros gyfnod yn ystod y flwyddyn o tua Pasg 1796 ymlaen i fewn i 1797, pan oedd Ann tua 20 mlwydd oed. Nawr, roedd Ann wedi cael magwraeth grefyddol digon cydwybodol ar yr aelwyd yn Olwar Fach. Oedd y teulu'n mynd yn reoledd i Eglwys y Plwy. Oedd ei thad yn cynnal gwasanaethau ar yr aelwyd, y ddyletswydd eiliad, fel oedd yn cael ei galw. Ac roedd Ann felly o'i ieuenctid ifanc felly yn gyfarwydd ar Beibl, ar llyfr Gweddi Gyffredin ac yn y blaen. Ond roedd newidiadau ysbrydol ar y cael a droed yn ei hardal hi wrth i Fethodistiaeth ledu i'r gogledd. Methodistiaeth yn mudiad o fewn yr eglwys wladol yn dechnegol yn dechrau yn ei Cymru'n arbennig oedd yn lledu wedyn i'r gogledd, yn ewedig ar ôl i ddyn o'r enw Thomas Charles symud i'r Bala yn 1780. A byddai Ann wedyn ar ôl iddi gael troedigaeth felly, yn mynd yn gyson dros y Berwyn. Hynny oedd, o'r llyn Llanwddyn ddim yna ar y pryd, ond Ann yn mynd trwy Llanwddyn dros y Berwyn i'r Bala yn gyson iawn i eistedd wrth draed Thomas Charles. Fel wedi, yn y 1790 wedyn, yn rhannol dan ddylanwad Thomas Charles, mae ei Methodistiaeth yn dechrau dod o ddifri i'r ardal yma sydd yn y map ar y sgrin i chi. Mae'n gyfnod o adfywiad ysbrydol, a mae Ann yn cael ei chipio mewn i'r adfywiad yna. Nawr, doedd dim byd newydd yn beth oedd y Methodistiaid yn ei pregethu o safbwynt i credoau. Ro'n nhw'n hollol uniongred Gristnogol y math o beth fyddwch chi'n clywed yn y llyfr Gweddi Gyffredin. Ac y wir oedd Thomas Charles yn y Bala yn defnyddio'r llyfr Gweddi Gyffredin yn ei oedfaon. Pwysles mawr y Methodistiaid oedd bod ddim yn ddigon i chi gredu'r gwirioneddau yna yn eich pen, bod rhaid iddyn nhw fod yn brofiad personol, bod rhaid iddyn nhw fod chi'n credu nhw yn eich calon fel bethau, yn ogystal ac yn eich pen, a bod rhaid i rywun ddod i brofiad personol o berthynas uniongyrchol â Duw trwy Iesu Grist a ffydd ynddo fe. Nawr, y cyntaf o deulu Ann i ddod dan ddylanwad Methodistiaeth oedd ei brawd John. Fe ddath dan argyhoeddiad fod e ddim yn iawn gyda Duw. A fe geisiodd e gwella ei hunan, gwella ei fywyd mwyn trio plesio Duw trwy ei weithredoedd. Gan fe rai David ar y ffarm yn Olwar, dyma fe'n gwerthu rai o'r una mwyn rai arian i'r tlodion ac yn y blaen. Ond fe ddaeth i sylweddoli mae'r unig ffordd i ddod yn iawn gyda Duw oedd trwy roi ffydd yn Iesu Grist fel y gweredwr, fel yr un oedd wedi marw ar y groes. A fe nath John hynny ac ymuno â seiat y Methodistiaid. Oedd yn cwrdd ar y pryd mewn lle rhwng nhw Penllys. Fydd rhaid nhw chi'n gyfarwydd â Penllys, fi'n gwybod. Ond fe symudodd achos y Methodistiaid i lawr i'r capel yn Port Robert
a godwyd yn 1800, a lle fydde Ann yn addoli, a mae dal yna, wrth gwrs, hen gapel John Hughes, fel mae'n cael ei alw. Wel, ymateb Ann ar y dechrau i droedigaeth i brawd oedd gwneud sport ar ei ben. Ond, adeg y Pasg 1796, dyma Ann yn mynd nawr i un o brif ffeiriau'r flwyddyn yn Llanfyllin. Meddai ei ffrind John Hughes, Bront Robert, ath hi na mewn bwriad i ddawnsio, roedd hi'n hoff iawn o ddawnsio. Ond fe gafodd hi dal, mae'n debyg ar y stryd wrth wrando ar bregethwr yn yr awyr agored. Fel oedd William Spartacelyn yn sôn amdano fe ei hunan yn gwrando ar Hywel Harris yn cael ei ddal, meddai fe, wrth wys o ddichod. Dyna ddigwyddodd i Ann Griffiths ar yr hewl yn Llanfyllin. Ac fel ei brawd i'r blaen, dath Ann dan argyhoeddiad bod hi ddim yn iawn gyda Duw. A fel John o'r blaen fe geisiodd gwella ei bywyd i ddechrau, ond y diwedd ar ôl misoedd o drallod meddwl, fe drodd i gofid nawr yn llawenydd ac yn orfoledd wrth iddi sylweddoli ar ôl mynd i rai o gyfarfodydd y Methodistiaid gyda'i brawd. Sylweddoli bod y Crist, y person rhyfeddol mae'n canu gymaint amdano fe wedyn, y Duw ddyn perffaith yma, fod a dyfynnu geiriau Ann ei hunan, fod wedi agor ffordd gyfreithlon i droseddwyr, hynny yw i bechaduriad, i hedd a ffafor gyda Duw trwy ei waith ar y groes. A ffrwyth y droedigaeth honno, hynny yw oni bai am beth ddigwyddodd yn Llanfyllin Pasg 1796, fydde gyda ni ddim ar emynau ac yn hyrchwyd gan Ann. A bydde Ann wedi mynd yn berson, wedi mynd yn angof llwyr, mae'n debyg, erbyn yn dyddiau ni. Wel, fel wedi awgrymu, doedd hi ddim yn berson digon pwysig yn ystod ei bywyd i lun ohoni gael ei dynnu. Ond mae gyda ni rai disgrifiadau ohoni hi. Ar y sgrin, fe welwch chi fyna pen ddelw honni sydd yn y capel coffa iddi agorwyd yn Nolanog yn 1904. Ac yn gyferbyn â hynny, mae'r llun o wyres i chwaer Ann. Maen nhw'n dweud bod Ann yn reit debyg iddi hi. Dyna mae'n debyg ar agosau gawn ni at wybod sut un oedd hi o ran ei ffryd a'i gwedd. Ond mae gyda ni ddisgrifiadau ohoni hi, sy'n dweud bod hi'n ferch dalach na'r gyffredin, bod gwallt tywyll ganddi, talcen lled uchel, trwy'n ychydig yn fwaog, fydd yn cael ei alw'n Roman nose o'r un adeg. Yn eitha gwelw, mae'n debyg, o ran pryd a gwedd, ond bod ganddi bochau gwridog, oedd hi'n bochgoch felly, a llygau disgler iawn ganddi hi. Roedd hi'n eitha bregus o gorff ar hyd i bywyd. Mae'n bosib iawn, pan fi farw yn sgilgennu'r plentyn, mae torri chalon yn llythrenol ddigwyddodd oherwydd gwendid ar ei chalon o'i phlentyndod. Mae'n bosib hefyd bod hi'n dioddau o'r diciau o'r TB. Ond mor wan oedd hi ar un wedd, roedd hi'n gryf iawn o ran ei meddwl ac o ran ei chymeriad. Roedd hi'n arweinydd naturiol yn ei chylchoedd, cyn ag ar ôl ei thrwedigaeth, mewn gwirionedd. Roedd hi'n rhywun bywiog, angerddol, siriol, gan ddeallu meddyliol, treiddgar iawn a chof eithriadol. A hyd yn oed mewn cyfnod o ddiwygiad, roedd y profiadau ysbrydol y ddath i ran Ann yn cael ei ystyried yn rhai nodedig o ddwys, hyd yn oed mewn cyfnod felly. Hyd yn oed rhywun nawr mor brofiadol yn trin bobl eu profiadau ysbrydol, a Thomas Charles o'r Bala, oedd ei hun wedi cael profiadau ysbrydol dwys iawn. Roedd yn ystyried bod ei profiadau hi yn arbennig iawn. Ac roedd Ann wedi bwriadu cadw dyddiadur i gofnodi'r profiadau yma a cofnodi i myfyrdodau hi a'i canfyddiadau ysbrydol. Ond yn lle hynny, dyma hi'n dechrau llunio penillion. Hynny yw mewn cyfnodau o fyfyrdod dwys iawn. Mae'n sôn amdani hunan yn un o'r llythyrau yn misio, hynny yw yn colli gyda pethau amser, wrth ymgolli i fyfyrio mewn pethau ysbrydol.
A fe fyddai'n rhannu'r penillion, fydde'r penillion mewn ymddangos fel bethau wrth iddi ddod allan o'r cyfnod y fyfyrdod dofn yma. Byddai'n adrodd rhaid wrth deulu ac wrth gyfeillion ac yn arbennig wrth i chyfaill ysbrydol agos a Ruth Evans, y forwyn dolwad fach. Ond mae'n bwysig cofio, wrth i ni edrych ar y penillion mae gan Ann a'i canu nhw, mae penillion ar gyfer i defosiwn personol hunan oedden nhw mewn gwirionedd. Rhyw fath o ddyddiadur ysbrydol, fel wedi dweud, i gyfnodi ac i grisialu i phrofiadau a'i chanfyddiadau. Heb unrhyw fwriad ganddi hi iddyn nhw gael eu defnyddio'n gynulleidfaol, nac yn wir iddyn nhw gael eu gyhoeddi. Mae'n stori yn dweud bod Ruth wrth i Ann wynychu annog hi i sgrennu'r penillion mae lawr. Ac Ann yn dweud, o na, medda hi, dyn nhw ddim yn digon da. Wi ond yn ei cyfansoddi nhw fy mwyn fy hun, ac nid i bobl eraill i cael nhw. Felly dwi'n siŵr beth fyddai'n meddwl heno wrth i ni drafod i gwaith hi. Ond fe welodd Ruth a'i gŵr, John Hughes Pont Robert, fe welson nhw gwerth y penillion yma, ac dyma nhw rhyngdyn nhw yn ei cyfnodi nhw. Roedd Ruth ddim yn gallu sgrennu hunan, a John Hughes ei gŵr hi wedyn yn ei sgrennu nhw lawr ar ôl i Ann i hadrodd nhw, ac yn ei rhoi nhw i Thomas Charles o'r Bala iddo fe gael, dyna'r un fyna o Thomas Charles, a llun o'r, dwi'n meddwl mae'r trydydd argraffiad mewn gwirionedd o casgliad o hymnau. Na'r tro cyntaf yn 1809 fyna yn Gyfyrddin, oedd Thomas Charles wedi anfon nhw lawr i'n credu at ei frawd David Charles Gyfyrddin, iddo fe gyhoeddi nhw'n y de hefyd. A dyma'r tro cyntaf i enw Ann fod ar y clawr oherwydd mae'n gymysgedd o waith Ann a bobl eraill. A trwy hynny, trwy gwaith John Hughes a Ruth, yn arbennig yma'r emynau yma gyda ni heddi. Dim ond, ni'n sôn am emynau, ni'n sôn am rhyw 73 o benillion i gyd. Mae'n debyg bod un englyn hefyd o'i gwaith i wedi para, a rhyw 8 o lythyrau, 7 at John Hughes, a dim ond un llythyr yn cynnwys un pennill yn ei llaw hi ei hun. Wel, dyna rhyw gyflwyniad cyffredinol i chi o fywyd a gwaith Ann. Dwi'n mynd i fanylu'r rhagor ar ei bywyd hi nawr, ond i roi rhyw hysbys fydde Hywel Gwynfydd yn gweud, os ych chi eisiau cael mwy am ei bywyd hi, os ewch chi at gwefan Ann Griffiths, fe gewch chi rhagor o fanylion am ei bywyd hi yn fyna, a fe hefyd fe gewch chi testyn holl emynau a llythyrau Ann Griffiths yn y fan yna hefyd. Ond dwi eisiau troi nawr i edrych gyda chi ar, wel, ysbryd amser y caniatau 3 emyn ac edrych hynny nhw'n weddol o fanwl yn achos y ddau gyntaf, beth bynnag gan i weld sut fydd ar amser yn mynd. A wi eisiau dechrau gyda'r emyn, i hemyn enwoca hi wrth gwrs, mwy adnabyddus, welen sefyll, rhwng y myrtwydd wrthrych teilwng o'm fy mryd, neu o'm holl fryd fel cewch chi mewn rai llyfrau myna. Cael ei ganu wrth gwrs ar y dôn Cwm Rhondda. Hynny am y tro cyntaf yng Nghapel Rhondda yn Cwm Rhondda yn mis Tachwedd 1907 yn syth ar ôl diwygiad. Ac wrth gwrs y dôn yna wedyn yn mynd y boblogaidd iawn yn Saesneg hefyd ar eiriau gan William Smarty Kelly yn Guide Me o the Great Jehovah, a New Bread of Heaven, gêm y rygbi felly, ynddo fe. Ond wi eisiau defnyddio'r emyn gyfarwydd yma iawn i tanlinellu tair prif nodwedd dwi'n gweld yn emynau Ann, ac yn wir yn manylu ar y cwpled cyntaf i ddangos hynny. Y welen sefyll rhwng y myrtwydd wrthrych teilwng o fy mryd. Beth ni'n gweld yn gyntaf yw bod Ann yn emynydd gwrthrychol, objectif. Hynny yw, mae'n edrych allan ar banorama gwirioneddu'r ffydd. Nawr, fi rhaid i chi wedi clywed fi'n dweud hyn o'r blaen, ond un o'n hoff olygfeydd
yw sefyll yn Sir Fôn, ar wastadeddau Sir Fôn, ac yn edrych draw am fynyddir Eryri. A wy'n dychmygu Ann yn neud rhywbeth yn debyg mewn ffordd gyda gwirioneddau'r Beibl, yn edrych allan. Welen sefyll rhwng y myrtrwydd, gwrthrych teilwng o fy mryd. A wrth gwrs yn arbennig yn edrych ar y diw ddyn yma, rhyfeddod yma, Crist Iesu. A mae geiriau fel gweld, gwrthrych, edrych ac yn y blaen yn hynod bwysig. Yn yw mae Ann, fel mae Saunders Lewis yn dweud yn rhywle, yn fardd myfyrdod, meddwl fe, yn fardd y deall. Ond mae hefyd yn fardd y profiad. Hynny yw'r elfen goddrychol yn ei gwaith, subjective felly. Hynny yw, mae yna ddwyster yma yn does, dwyster profiad personol. Hynny yw, fel wedi dweud yn barod diben i cyfansoddi, oedd rhoi mynegiant i'w phrofiadau hi. A mae'r person cyntaf yn amlwg iawn yn ei gwaith hi drwy ddod draw. Fel eich chi'n gweld, welen sefyll rhwng y myrtrwydd wrthych teilwng o beth? Wel, o fy mryd. A wedyn haenffych orau caf i weled fel y mai ac yn y blaen. Wel, dyna ddau nodwedd gwrthrychol a goddrychol. Y trydydd nodwedd fi eisiau pwysleisio yw'r Beiblaidd. Ac eich chi'n gweld hynny wedi rhoi ar y sgrin, mae'n edrych y pennill cyntaf yn munud, ond ni'n ôl at y ddau bennill arall yn gyflym mewn munud, ond rhwng y myrtrwydd, dylwn ni fod yn gosod arholiad i chi nawr, beth yw'r myrtrwydd? Wel, beth ni'n gweld yn Griffiths, fel ni'n gweud, oedd yna beryg i profiadau dwys yma, teimladau dwys yma, llywodraethu Ann. Ond beth mae'n neud gyda ei phrofiadau hi, ei syniadau hi, ei chredoi hi, mae'n dwyno yn gyson i fain prawf y Beibl. Y Beibl iddi hi yw gair Duw. Dyna datgyddiad dwyfol sy'n awdurdod terfynol ar y ffordd mae i fod i fyw, ar ei hymddygiad felly, ar ei meddwl hi, ac ar ei phrofiadau hi. A i ni'n gweld hi'n myfyrio yn y Beibl yn gyson. Mae'n sôn amdani hi ar yr eilwyd, nhw'n trin gwlân ar yr eilwyd, ac Ann yn trin y gwlân yma, a'r Beibl yn agored o'i blaen hi yn cipio adnodau i fyfyrio arnyn nhw wrth ei gwaith. A'i thad gyda llaw yn cardio fel yn cael ei galw'n trin y gwlân ac yn canu carolau plygen wrth wneud hynny. Mae'n bwysig cofio bod y Beibl i Ann yn un datgyddiad cyflawn gan Dduw o'r dechrau'r diwedd, yr Hen Testament a'r Testament Newydd, a Crist yw'r allwedd i'r cyfan. Ato fe mae'r cyfan yn cyfeirio, yn eglur iawn wrth gwrs yn y Testament Newydd, ond yn yr Hen Testament trwy ddameg, trwy ddarlun, trwy gysgod fel maen nhw'n cael ei galw. Ac ni'n gweld hynny'n glir yn rhwng y myrtrwydd, oherwydd cyfeiriad sydd yna at adnod yn proffedoliaeth Secharia yn yr Hen Testament. A chi'n gweld fyna ar y sgrin, wele ŵr y marchogaeth ar farch coch, gyroedd ei fynd sefyll rhwng y myrtrwydd y rai oedd yn y pant. Wel, beth yw ardd y cad hynny, meddwl chi? Wel, wedes i Thomas Charles o'r Bala yn ddylanwad hynod pwysig ar Griffiths. Ac yn ei ariadur ysgrythurol, hynod gyfrol yna. Dyna beth sydd gan Thomas Charles dan y gair myrtrwydd. Fydde fe agwr ar y march coch yn y wledigaeth yw Crist. Y myrtrwydd yn y pant yw'r Iddewon yn Babylon, neu, wrth gwrs, i bobl, hynny yw, credinwyr ym mhob oes yn ei hiselderau a'i cyfyngderau. Hynny yw gan gynnwys Ann, wrth gwrs, ei hunan. Mae Crist yn sefyll yn ei misg nhw yng nghanol y myrtrwydd yma, bobl bach dyn o amddiffyn fel bethau. Mae'n sefyll yn ei canol nhw ar ei farch coch yn arfog ac yn barod i'w hamddiffyn rhag ei holl elynion. A chi'n gweld fel mae gwybodaeth Beiblaidd nawr yn bwysig iawn i ddeall beth yn union sydd gan Ann i ddweud ac yn cyfoethogi'r dweud. Gallwch chi ddarllen hwnna, welen sefyll rhwng y myrtrwydd wrthych teilwng. Ie, mae'r gwrthych teilwng yn sefyll yn canol i'w brodyr fach pert. Ond pan ych chi'n rhoi hynny yn cyd-destun beth mae Thomas Charles yn dehongli fel
fel ystyr y darlun yna. I chi'n gweld cymryd yn un fwy cyfoethog mae e. Ac yn yr ystyr yma, mae defnydd An Griffiths o'r Beibl tipyn bach fel defnydd y beirdd clasurol mewn cyfnodau cynnar iawn, lle o'n nhw'n gallu mynd o gyfeiriad, yn eu Caerdydd o ryw gyfeiriad clasurol. Mae'ch meddwl chi'n mynd wedyn o'r cyfeiriad, o'r gerdd, i'r cyfeiriad ei hunan. Mae'n cyfoethogi'r cyfan. A dyna sy'n digwydd gyda gan. Mae gwaith hi'n blethwaith o luniau Beibledd o'r dechrau'r diwedd. Mae Derek Llwyn Morgan yn sôn amdani hi yn creu rhyw fath o collage o gyfeiriadau Beibledd, o bob rhan o'r Beibl, ac yn ei plethu nhw'n blethwaith cywrain gyda'i gilydd, i greu rhyw fath o ddarlun sy'n cyfleu i meddwl a'i chredwau hi a'i chanfyddiadau hi. Y lluniau Beibledd yma, delweddau Beibledd yma, yn dod at ei gilydd. Ac ni'n gweld hynny nawr, ni'n just darllen yn gyflym trwy y period cyntaf mae ddechrau welen, sef y myrtwydd wrth eich teilwm o fy bryd, mae o ran a rwy'n adnabod i fod i'w chlaw gwrthrychau'r byd, o'r cyfeiriad sy'n fynnad cyntaf Corinthiad, penod fawr cariad, ynddo fe, lle mae Paul yn dweud o'r ran i ni'n adnabod, ond wedyn fyddwn ni ryw ddwrnod a ni'n nabod wyneb yn wyneb. Henffych fore y cafu weled fel y mai, wel, cyfeiriad sy'n fyna at epistol cyntaf Ioan, y drydydd benod. Fe gawn ni weled meddai Ioan, fel ac y mai rhyw ddwrnod, ac y rhyfeddod wrth gwrs yw, byddwn ni'n debyg iddo fe, a byddwn ni'n ôl at hynny. Mae so la, wel, jyst yn fyr iawn i nodi yn y ddau bennill arall, mor gyfarwydd i chi. Yr ail bennill yn canolbwyntio ar adnodau o ganiad Solomon yn yr Hen Testament. Caniad Solomon yn gan serch rhwng Solomon a'i gariadferch, ond yn cael ei ddiahongli gan yr Iddewon a wedyn gan Gristnogion ar hyd o'r oesoedd. Rhyw ddarlun o gariad Duw at ei bobl, cariad Crist at ei eglwys. A dyna gewch chi fan hyn, fel y gwelwch chi ar y sgrin, Rosyn Saron a Lili Dyffrynwydd ydw fi, meddwl cariadfa, felly, ynddo fe, a'r gariadferch yn ymosod, yn disgrifio fe fel yr un sy'n gwyn a gwrydog yn rhagori ar 10,000. Rosyn Saron yw enw gwyn a gwrydog teg o bryd. Ar 10,000 y mae'n rhagori wrth rychau pen ar byd y gair gwrthrych na lawr. Eto'r gwrthgyferbynnu, mae'r paradoxau yma chi'n gweld mor aml yng Gwaith An, rhwng y gwrthrych mawr a gwrthrychau'r byd. Ffrind pechadur, hynny yw, Crist yn cael ei alw yn Matthew 11, yn gyfaill pechaduriad a phyblycanod. Ffrind pechadur, dyma ei beilat ar y môr. A wedyn, dyfyniadau wedyn o Hosea, proffedoliaeth Hosea, air am air bron, ynddo fe. Beth sydd i mi mwy amnelwyf ac eilunod gwael y llawr. Eto'r cyferbynnu yma nawr rhwng gwrthrychau'r llawr a Christ. Tystio rwyf nad yw i cwmni i'w gystadlu a Iesu mawr. Dyna tro cyntaf fi enwi Iesu yn yr emyn yma, reit ar y diwedd. Ond wrth gwrs fe sydd yn llenwi'r cyfan. O am aros, yr o yma, o am aros yn ei gariad, dyddiau foes. Eto adlais fyna o Ioan 15, lle mae Christ yn sôn amdano hynna fel y wir wynwydden. Ac yn sôn i berthynas fod e'n aros yng nghariad ei dad a bod ei bobl yn aros yn ei gariad e. Lle chi'n gweld yn llawn o'r Beibl. Wel, dyna emyn gyfarwydd iawn i chi. Wy'n tybio fydd yr emyn nesaf yn ddigon cyfarwydd i nifer ohonoch chi neu o leia pennill cyntaf, sef gwna fi fel pren planedig o fy niw. A wnawn ni aros gyda'r pennill cyntaf am funud, gweddi sydd yma wrth gwrs, lle mae Ann nawr eto yn plethu darnau o'r Beibl at ei gilydd i greu pennill hynod drawiadol mewn gwirionedd. Hynny yw, mae'n syml iawn, uniongyrchol iawn ar un lefel, mae'n llifo'n rhwydd, mae'n dangos ei gallu hi, i chrefft barddol hi, ac yr oedd hi wedi cael
i hyfforddi. Oedd ei thad hi yn fadd gwlad, a fe ag Ann yn ymryson ei gilydd yn Englyna pan oedd hi'n 10-12 mlwydd oed. Ac mae'n sôn am y pren ar lan y fonydd dyfroedd byw. Ac yn wir, mae'r pennill mae'n llifo'n ddiymdrech fel afon fel bethau. A chi'n gweld fel mae Ann nawr yn plethu 2 ddarn o'r Beibl at ei gilydd, dechrau salm gynta, ac yna rhan o Jeremiah, lle mae yna geiriau tebyg iawn, ond chi'n gweld fel mae'n plethu'r cyfan at ei gilydd. Gwna fi fel pren planedig o fy niw, yn ar lan y fonydd dyfroedd byw. Wel, chi'n gweld fyna, enghraifft, mae'n cymryd ar lan y fonydd dyfroedd byw o salm 1, a mae'r sôn wedyn fel i ddeilen fel yn dod o Jeremiah. Mae'n plethu nhw at ei gilydd i ffurfio un pennill. Yn greiddio ar led wedyn, hynny yw Jeremiah yn sôn am estyn i wraidd, a'i ddail heb wywo mwy, salm 1 yn sôn am i ddalen i wywa, ond yn ffrwytho dan gywodydd dwyfol glwy. A mae'n gorffen nawr trwy egluro hynny. Ydy, mae Gwynefyd, y person yma sydd yn dilyn cyfraith Duw, sydd yn ymddiried yn yr arglwydd. Ond pam a sut maen nhw'n ffrwytho, sut maen nhw'n dod i'r cyflwr yna, wel oherwydd dwyfol glwy, hynny yw. Mae'n esbonio'r cyfan nawr yn goleuni Iesu Grist a'i groes. Wel, mae yna penillion eraill yn dilyn y pennill yna yn yr emyn yma, neu yn llawysgrifau John Hughes. A mae'n anodd dweud, mae'n chydig iawn o benillion lunio ddan ar y mesur 10, sef y mesur yma. Ac efallai felly bod y 3 phennill yma gyda'i gilydd yn y llawysgrifau, oherwydd bod nhw ar yr un mesur yn ytrach na bod nhw'n unrhyw fwriad iddyn nhw fod yn emyn cyflawn fel bethau. Ond, wedi dweud hynny, dwi'n credu gallwn ni ddweud bod yna 2 thema sydd yn uno'r y 3 phennill yma a'i gilydd. Gras yw un ohonyn nhw, a cyflawni a ddiwydion yw'r llall. Nawr, ni'n gweld yn y pennill cyntaf, lle mae'n sôn am dyfiant personol fel bethau. Wel, gras sydd yn peri'r tyfiant yna, dwyfol glwy yna. A mae yna ddewid, wrth gwrs, i'r sawl sydd yn dilyn cyfraith Duw, y myfyrion i gyfraith ac yn ymddiried yn yw. Y bydd hynny'n wir amdano fe neu amdani hi, bydden nhw fel pren planedig hyd yn oed yn y bywyd yma. Mae'r ail fennill wedyn yn symud ni i'r nefoedd. Gwlad dda heb wai, gwlad wedi rhoi dan sel, hynny wedi addo. I ni yn wlad yr addewid nefol nawr. Llefeirio mai a'i ffrwyth o laeth y mer. Chi'n cofio yr Israeliad wrth ddod allan o gaethiwyd yr aifft yn mynd trwy'r Gallwch yn mynd i wlad yr addewid. Ond nhw'n cael ei addo, bydden nhw'n mynd i wlad yn llefeirio o laeth a mel. Grawn sipiau gwyw i'r anial dir sy'n dod. Nawr eto, prawf freifledd arnoch chi, beth yw'r grawn sipiau yna? Wel, os trowch chi i llyfr Niwmeri, y 3 bennod ar 10, fe welwch chi fyna fod yr Israeliad wrth agosau at Afon Iorddonen a Gwlad yr Addewid, ond nhw wedi anfon ysbiwyr draw i weld sut wlad oedd hi. A dyma nhw'n dod nôl ac yn dweud, ydy, mae'n wlad sydd yn llefeirio laeth y mel, medden nhw. Ac yn wir, ni wedi dod ar rai o ffrwythau y wlad yn ei ddangos i chi, ac yn ei plith nhw, roedd grawn sipiau. Lle grawn sipiau gwyw i'r anial dir sy'n dod. Gwlad nefol yw chlaw mynegu chlod. Hynny yw, i ni gallu profi ar y ddeiar yma, yn yr anial dir y ddeiar yma, rhyw ragflas o'r nef fel bethau. A gwlad nefol yw'n atgoffa ni o Hebreaid, 11 bennod sydd yn sôn am bobl ffydd yn edrych ymlaen bod nhw'n ceisio gwlad well, medde Hebreaid, gwlad nefol. Gyda'r pennill ola wedyn, yn sôn am ledeiniad yr Efengil yn byd eang. Roedd Ann yn byw mewn cyfnod pan oedd yna dipyn o
Wel, roedd hi'n gyfnod o ffrwydro ar y diddordeb yn y mudiad cenhadol. Un o ffrindiau agos Ann ei hunan, dyn enw John Davies, yn mynd yn genhadwr i Tahiti yn 1800, ynddo, ac yn treulio hanner can mlynedd yna'n uchel iawn I barch. Wel, I ni'n gweld y syniad o'r peth fan hyn. Roedd Ann a'i ffrindiau hi, bobl fel Thomas Charles, yn credu bod Duw wedi addo bydde'r Efengyl Gristnogol yn lledu ar draws y byd, fel mae'r moroedd, fel mae'r dyfroedd yn toi'r moroedd, meddai Eseia 13. Hynny yw, fel mae'r dŵr yn llenwi'r moroedd, fydd yr Efengyl Gristnogol yn llenwi'r ddeiar I gyd, ac felly roedd yn anfon cenhadon allan nawr I rannu'r Efengyl Gristnogol a bobl ar draws y byd. Eto yn tynnu ar weledigaeth gewch chi, enghraifft yn datgyddiad 5 o bobl yn y nefoedd yn canmol y Crist a Duw o bob llwyth ac iaith y phobl a chenedl. A dyna sydd gyda ni yn y pennill ôl yma. Jehova yw, Duw'r cyfamod, Duw sy'n cadw I addewidion. Jehova yw, yn un a'i enw pyr, yr un sydd wedi addo felly, ynddo fe, cyflawnwr gwyw I addewidion gwir. Mae'n codi law, cenhedloedd ddaw I mas, nodedig fraw o'i rydd anfeidrol ras. Fel y gwelwch chi, mae'r gras, y syniad o ras, o gariad anheddiannol Duw, tuag at bobl, fel ni wedi, sydd ddim yn heiddi unrhyw sylw ganddo fe, ac yna bod e'n cyflawni addewidion yn rhedeg trwy'r tri phennill yna. Wel, ni'n mynd I glywed criw nawr yn canu'r tri phennill yna.
Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, wedys i, o'n i'n gobeithio trafod y 3 emyn gyda chi. Wi eisiau troi nawr at yr emyn rhyfedd gan yngylion i orffen. Oedd e'n anodd pidio bron a dewis yr emyn yma. Rai, fel Bobby Jones, yr enghraifft, yn galw yr emyn yma yr emyn mwyaf yn yr iaith Gymraeg. Mae'n 7 o benillion i gyd i'ch rybuddiwch chi, ond byddwn ni'n gallu oedi ond gyda ychydig o sylwadau ar bob pennill. Ond mae Saunders Lewis yn mynd ymellach na Bobby Jones ac yn dweud mai dyma un o gerddi mawreddog barddoniaeth grefyddol Ewrop. Ewrop gyfan. Nid jyst Cymru, nid jyst Prydain, ond Ewrop gyfan. A falle erbyn heddi, fydd Saunders Lewis a Bobby Jones yn hoffi wneud rhyw ddatganiadau ysgubol. Falle fydde'r ddau nhw wedi dweud erbyn hyn mae dyma emyn mwyaf byd. Ond tywaith yma ni. Beth mae Saunders Lewis yn dweud hefyd am yr emyn yma yw bod e'n crynhoi holl eiddo a themau Anne Griffiths. Hynny yw bod e'n llawn o'r geiriau a'r syniadau chi'n dod ar ei traws nhw yn trwy gwaith i gyd, felly, ynddo fe, mynnau all ythyre. A'i bod nhw'n un peth fel y gwelwn ni yw bod yr emyn mewn llawn paradoxau. A wi eisiau, cyn bod i'n darllen trwy'r emyn yma ac yn gwneud amber sylw wrth mynd ymlaen, wi eisiau nodi yn yw ni'n dweud, fel Saunders Lewis yn dweud, bod yr emyn yma'n crynhoi i holl themau hi. Ond beth yw'r themau yna? A wi'n mentro crynhoi nhw i 3 phen. A wedi trio chwilio am y lythyren di ar gyfer y 3 phen i helpu'ch cof chi. Deddf yw'r un cyntaf. Nawr mae cyfraith Duw yn hynod bwysig yng ngwaith Anne. Mae ganddo fe le canolog yn ei bywyd hi. Fel ni'n dweud, y cyfraith Duw oedd yn ei chondemnio hi ac yn ei harwen hi at Grist. Ni'n sôn wrth gwrs am y 10 gorchymyn, ond ni'n sôn am fwy na hynny hefyd. Oherwydd mae'r cyfraith Duw, y Beibl cyfan os liciwch chi mewn un ystyr, yn darlunio holl gymeriad Duw pwy yw e yn ei harddwch. A beth yw ei ddisgwyliadau fe ar gyfer ymddygiad pobl eraill. Felly ar un wedd mae'r gyfraith yn condemnio ni oherwydd i ni ddim yn gallu cyrraedd perfeithrwydd Duw. Hynny yw, i ni ddim yn gallu cyrraedd cyflawni un o'r 10 gorchymyn yn iawn yn ysbryd y 10 gorchymyn. Fel mae Crist yn dehongli fe yn y Testament Newydd. A fel ni'n dweud, fel mae i chyfel John Hughes yn dweud, roedd cyfraith y deddf Duw yn dangos iddi hi, meddwl John Hughes, ei ffechadurysrwydd a cholledigaeth ei chyflwr. Ond, y gwir, yr ochr gadarnhaol i hynny, yw bod y ddeddf nawr yn darlunio Duw yn ei harddwch ei byrdeb ac yn gosod patrwm ar gyfer y Cristion. Yr ail di yw delw. A'r peth arall sy'n rhedeg trwy waith Anne yw'r hiraeth yma am fod yn bir, am fod yn sanctaeth. Fel mae'n dweud, yr unig lythyr sydd gennym yn ei llaw hi hun at gyfaill o'r enw Elizabeth Evans, o bosib chwaer i Ruth Evans. Mae'n dweud mae beth sy'n edrych ymlaen at y fen y nefoedd, meddai hi, yw gadael ar ôl pob tueddiad croes i ewyllus Duw. Gadael ar ôl pob gallu i ddianrydeddu deddf Duw. Cael cydymffurio yn gyflawn ar gyfraith Duw sydd eisoes wedi sgwennu ar yn calon ni a mwynhau delw Duw am byth. Ac dyna'r ail beth, y di yma, yr hiraeth yma am fod ar ddelw Duw ac ar ddelw Crist i dragwyddoldeb. A'r trydydd y di yn amlwg iawn, wrth gwrs, yw y Duw ddyn Crist ei hunan.
Hynny yw, mae'r cariad mae'r Crist, mae'r ryfeddu at ei berson e, hiraethu am ei gwmni fe, yn rhedeg trwy i gwaith i gyd. Hynny yw, maen nhw'n gyneuon serch i'r diwddin yma, felly, ynddo fe. A trwy i gwaith i gyd, y llythyrau a'r emynau fel i gilydd. Fe yw popeth iddi. Fe yw'r gwrthrych teilwng, fel ni wedi gweld. Fe yw'r patrwm perffaith. Fe yw ei ffeiliau ti ar fôr bywyd. Fe yw'r graig sydd o dan ei thraed ti. Fe yw'r un trwy waith ar y groes sydd wedi agor, fel wedi dyfynnu'n barod, ffordd gyfreithlon iddi hi fynd i berthynas o hedd a ffafod gyda Duw. A fe nawr, y Duw ddyn yma, fyddwn ni'n gweld i o dechrau fan hyn yn rhyfeddu at berson y Duw ddyn. Mae'r rhyfeddod yma to fe yn rhan mor amlwg yn ei gwaith i. A dyna, Crist, y Duw, yr un sy'n Duw ac yn ddyn yn yr un person, yw ffynhonnell y paradoxau yma sydd mor amlwg ac mor greiddiol i gwaith i. Wel, un peth bach arall, cyn bod i'n mynd a jyst darllen trwy yr emyn yma, cyn bod i'n cloi. A fi gewch chi glywed y rai penllion yn cael ei canu hefyd. Roedd Ann yn dod o ardal sy'n dal yn enwog am carolau plygen. Nawr, dyw'r emyn yma ddim yn garo'r plygen fel y cyfryw, ond dwi'n deimlo fod dylanwad y carolau plygen ar yr emyn arbennig yma. Mae'n dechrau gyda genedigaeth Crist, ond fel y gwelwn ni ac fel sy'n wir am y carolau plygen yn gyffredinol, maen nhw'n symud ymlaen yn reit gyflym o enedigaeth Crist i'r reswm dros ei ddyfodiad e, sef yr iachawdwriaeth trwy i waith ar y groes. Felly mae yna rhyw dinc, fi'n credu yma, o'r carolau plygen hefyd yn yr emyn yma. Ond beth bynnag, dechreuwn ni, fel ni'n weid, byddai ddim yn gallu gwneud llawer mwy na darllen i chi a wneud ambell sylw wrth fynd mlaen. O fi'n gobeithio rhwng y sylwadau wedi dweud yn barod a edrych ar rai o'r emynau yn nodweddion yn barod. Fydd rai o'r pethau yn dod yn amlwg wrth i chi'n glywed yr emyn yma'n cael i ddarllen. A mi dechrau briodol iawn gyda'r gair sy'n mor amlwg yn ei gwaith i ryfedd, gan yngylion, ryfeddod fawr yng ngolwg ffydd, gweld beth, gweld rhoddwr bod, cynhaliwr helaeth, ariolwr pob peth sydd. Ar ble mae fe? Yn y preseb, mewn cadachau. Heb le i roi ben i lawr. Chi'n cofio Crist yn dweud i hunan, sgen i ddim lle i roi fy mhen i lawr. Ar un pryd eto'r paradoxau yma, nôl ymlaen ac eto, disglair lir gogoniant. I ni'n meddwl nawr yn dyn ni o yr yngylion y gyhoeddi dyfodiad Crist wrth y bugeiliad ac eto disglair lir gogoniant yn ei addoli yn arglwydd mawr. Dyna'r geni felly. Ni'n symud yn fyna i'r ddeddf pan oedd Sinai i gyd yn mygu. Hynny yw Duw yn disgyn ar fynydd Sinai i roi 10 orchymyn i Moses. Ac oherwydd sancteiddrwydd Duw, mae mynydd Sinai yn llawn mellt a tharannau, a stormydd, a cymylau, a sŵn yr utgyrn. Ac roedd Duw wedi dweud wrth Moses, dweud wrth y bobl i bido mynd dros y terfyn ar y mynydd. Oherwydd yn fy sancteiddrwydd, bydd unrhyw un fydd yn mynd dros y terfyn ar wahân i Moses, yn dyfedd yn cael rhyw ganiatad arbennig fel bethau, bydden nhw'n cael eu lladd oherwydd sancteiddrwydd Duw. Ac felly dyma nhw'n gosod terfyn o gwmpas y mynydd. Wel, beth sy'n digwydd i Ann, pan fod Sinai gyd yn mygu a sŵn yr utgon uchau radd, cael fynd dros y terfyn, ie, ond nac i fynd i wledda dros y terfyn, cael mynd i bresenoldeb Duw i wledda, yng Nghrist y gair, heb gair fy lladd. A mae yng Nghrist wedyn yn trigo bob cyflawnder, llond gwagle, colledigaeth dyn, chi wedi dychmygu sefyllfa, mae Duw fyna, dynion fyna, bwlch mawr ynddyn nhw. A mae Crist a'i groes yn llenwi'r bwlch yna. Llond gwagle,
colledigaeth dyn. Ar yr adwy rhwng y ddwy blaid, yn y bwlch rhwng y ddwy blaid, felly gwaith gymod trwy i yffrymu hun. Felly erbyn diwedd y pennill na wedi cyrraedd y groes yn ywed yna beth sydd gyda ni nawr yn y pennill nesaf. I fe yw'r iawn fi rhwng y lladron eto'r y gwrthgyferbyniad yma, yr un cyfiawn yma rhwng lladron. I fe ddioddefodd angau loes. Fe nerthodd freichiau ddianyddwyr i'w hoelio yno ar y groes yn i'w tra oedd e'n cael ei hoelio. Fe oedd yn nerthu i breichiau nhw i'w hoelio fe yno. Wrth dal i dyled pentywynion, mae'r llyfrau mynd newid y gair yna i pechaduriad. Ond mae'n ddyfyniad o proffedoliaeth Secharia, lle mae'n sôn am rhywun fyna sydd wedi cael ei achub o'r tân, fel pentewyn o'r tân. O Duw wedi achub e felly. Wrth dal i dyled pentywynion ac anrydeddu dedd fi dad, sylwch, dedd fi dad, cyfiawnder. Mae'n disgleirio'n danbaid wrth faddau yn nhrefn y cymod trad. Ac wedyn y symud wedyn o'r groes i'r bedd a'r atgyfodiad a chyrraedd y nefoedd. O fenaid gwel y fan gorweddodd, pen brenhinoedd, awdur hedd, y greadigaeth yn ddon symud yn tain farw yn y bedd. A beth yw e felly? Can y bywyd colledigion. Yn yw ni pechaduriad nawr. A hefyd fe yw'r yfeddod fwyaf yngylion nef. Gweld Duw mewn cnawd a'i gyd addoli. Mae'r y cor nefel, y bobl yma sydd o gwmpas gorsedd Duw yn y nefoedd yn datgyddiad 5 o bob llwyth a iaith a chenedl a'r bodau ysbrydol. Maen nhw gyd yna yn gweiddi iddo ef. Wel dyna hanes Crist, os iciwch chi, o'i eni i'w ddyrchafu fe yn y nefoedd. Ac yn y tri ffenir sydd yn weddill, mae Ann wedyn yn awr yn ymateb i hynny. Beth yw ei ymateb hi i'r gwirioneddau'r rhyfedd mae wedi i darlunio nhw? Wel, diolch, wrth gwrs. Diolch byth a 100,000 diolch. Diolch tra fod yno i chwith, hynny yw tra fod i fyw, felly ynddo fe, am fod gwrthych i'w addoli, y gwrthych teilwng yma i'w addoli, a thestyn can i bara byth yn y bywyd yma, ond i dragwyddoldeb, yn fy natur wedi demtio fel y gweila o ddynol rhyw, yn ddyn bach, yn wan, yn ddinerth, ond hefyd yn anfeidrol wir a bywiol ddiw. Ni'n ôl lle o'n ni ar y dechrau, yn dyn yn ddyn i gyd ymdeimlo yn ddiw i gario'r orsedd, i ennill y dydd a'r diafol cnawd a byd. Oedden beth fydd yn wir am Ann? Wel, yn lle cario corff o lygredd, cyd-reiddio'r cor, y cor nefol yma'n danllid fryd, yna fydd i hanes i dragwyddoldeb, i ddiderfyn rhyfeddodau, iechydwriaeth Calfari, byw i weld yr anweledig, fi farw ac sy'n nawr yn byw. A beth ydi chyflwr hi? Wel, tragwyddol, anwahanol undeb a chymundeb a fy niw. A dyna fydd hi gwaith wedyn i dragwyddoldeb. Yno caf ddyrchafu'r enw a sododd Duw yn iawn. Heb ddychymyg llen na gorchydd, fel sydd mor wir yn y bywyd yma, gweld trwy ddameg, trwy gysgod i ni. Ond fyna, i ni'n mynd i weld wyneb yn wyneb fel bethau am henaid ar ei ddelw yn llawn. Yn cymdeithas ydy'r gelwch datgyddiedig yn ei glwy. Mae'r Apostol Paul yn sôn bod ni yn wynyddu'r gelwch nawr sydd wedi cael ei ddatgyddio i ni. Crist yn ei berson a'i waith ar y groes. Yn cymdeithas ydy'r gelwch datgyddiedig yn ei glwy. Cysanu'r mab i dragwyddoldeb heb i'm gefnu arno mwy. Nawr, mae'n hollol wir i ddweud bod Ann yn darlunio Crist fel i ffriod hi a ffriod yr eglwys. Ni wedi canu hynny'n barod o am aros yn ei gariad ddyddiau foes. Ond mae'n bwysig eto bod ni'n gwybod y Beibl yn y fan yma,
Wel, beth mae Ann yn neud fyna, cysanu'r mab i drogwyddoldeb, yw dyfynnu o Salm 2. A beth sydd yn Salm 2 yw cysanu o ymostwng mewn teyrngarwch ac addoliad. Hynny yw, cysanu'r traed y brenin mawr, os ydych chi. Hynny yw, yr un mae Isaiah 45 yn sôn bod bydd pob glin yn plygu iddo fe. Felly, beth sydd gyda ni fan hyn, oedi mae Crist yn briod, ond mae hefyd yn ben. A dyna sydd gyda ni yn niwedd yr emyn yma. Wel, ni'n mynd i glywed, ni'n diolchgar i gwmni o ffrindiau o Resolfen sydd wedi dod i ganu 3 phennill o'r emyn yma cyn bod i'n cloi. Diolch yn fawr i chi. Sef pennill 1, 2 a 5, fi'n credu. Ti'n iawn. To disglael i'r gogoniant yn ei addolyn a'r glwydd mawr. Pan fosai'n ei gyd yn mygu a sŵn yr ysgol i'ch a'i radd, ca fynd i wledd a dros y terfyn yng Nghrist y gael heb gael fy lladd. Mae ynddo'n trigo pob cyflawnder, llon gwagle colledigaeth dyn. Ar yr adwy rhwng y ddwy blaid, gwnaeth gymod drwy o ffrymiau un. Diolch byth a chan mil diolch, diolch traf o ynof chwydd, am fod gwrthrych yw addoli a thestyn canu bara byth, yn fy natur wedi'i demtio, fel y gwailodd yn ôl rhyw, yno'n ddyn yn wan, yn ddinerth, yn anfaidrol fywiol ddiw. Diolch yn fawr iawn i chi. I wedi orffen mewn munud trwy ganu gyda'n gilydd gwedau'n sefyll rhwng y drwydd. Ond cyn neud hynny, dwi'n mynd i ymelaethu ragor yn ei aros a gorffen gyda geiriau am ni hunan yn yr emyn yna ac yn gwedau'n sefyll. Ond dim ond i nodi, dwi ddim wedi sôn dim am ei llythyrau. Mae yna 8 ohonyn nhw i gyd, 7 ohonyn nhw at John Hughes, Pont Robert ac 1 at ei chyfeillias Elizabeth Evans. A mae yna, gyda gwir, mae yna ddarlith gyfan dim ond yn edrych ar ei llythyrau hi. Mae Saunders Lewis eto yn dweud bod nhw hefyd yn glasuron. Ond o'n i'n meddwl jyst tamed i flasu wrth gloi ac yn dangos fel yr oedd Ann yn y llythyr yma sydd jyst yn cael ei alw yn llythyr 5. I'r dyddiad wrth y fel bod hi yn troi yn yr un maes ar emyn i ni newydd glywed i ganu fe. Yn rhan o'r llythyr yma mae'n dweud hyn. Wrth sôn am y tywyllwch a wedi dod ar y ddeiar
adeg croeshoeliad Crist. Nid rhyfedd meddai hi fod yr hael yn cuddio i blydre pan oedd ei griawdwr dan hoelion. Mae'n syndod i meddwl pwy oedd ar y groes, yr hwn sydd ei lyged fel fflam dan yn treiddio trwy'r nefoedd a deiar ar yr un moment yn methu canfod i greaduriad gwaith i ddwylo. A mae fy meddwl yn boddi gormod i ddweud dim yn ychwaneg ar y mater a dyna'r falle lle dylen ni fod yn cloi. Fel fe ganwn ni gyda'i gilydd i gloi welen sefyll rhwng y myrtwydd. A diolch yn fawr i chi am wrando. Gawn ni wyddio. Arglwydd yn diw, ni'n diolch ti nawr am y cyfoeth sydd gyda ni yn y Gymraeg trwy Gwaith a'n Griffiths ac eraill o dy blant ti. Ac ni'n gwyddio nawr y bydd yr hyn ni wedi glywed am yfyrio yn ei gwaith hi heno wedi bod o les a bendith i'n hyneidiau. Ond ni'n diolch yn fwy byth am y rodd rhyfeddol yna o'r gwrthrych teilwng. Yr un wedi cydio yn an i hunan a chynifer o'n hynafiad ni yma yng Nghymru. Ac yn ei gwyddio nawr o arglwydd y bydd heno a myfyrio ar ei gwaith hi yn fodd i ni dyrchafu y gwrthrych teilwng yna fwy yn y blywydau ni. Ac aros yn ei gariad, dyddiau foes,
ac yn wir i dragwyddoldeb. Ac yn ni'n gofyn y cyfan nawr a ni enw a'i heiddiant ef ac eri o goniant. Amen.